Yahoo! Good morning, class. See you again this time. Today we're going to learn about passive words, but in negative and question form. ค่ะวันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกครั้งแล้วกับ passive voice แต่วันนี้เราจะเรียนเป็น negative แล้วก็ question form ประโยคปฏิเสธแล้วก็คำถามไปค่ะ Before we go into negative and question form,Let me remind you about the affirmative form. Do you remember? The structure is subject plus verb to be plus verb free. And verb to be that we're going to use today is, am, are. ค่ะ ก่อนเราจะไปประโยคปฏิเสธแล้วก็คำถามครูอยากจะเตือนนักเรียนนิดนึงว่ายังจำได้ไหมประโยคบอกเล่าของ passive เป็นยังไงโครงสร้างประธานบวก verb to be แล้วตามด้วย verb ช่องที่3ซึ่ง verb to be ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ is, am และ are โอเคค่ะ ถ้าเราจำได้หมดแล้วเราก็จะไปที่ประโยคปฏิเสธแล้วก็คำถามกันเลยค่ะ Okay, for the negative form structure, subject plus verb to be plus not plus verb 3. And for verb to be, we have the short form. Is not, we call isn't.Are not, we call aren't. Am not, we call am not or am not. Like this. For am not, we don't have any short form, so don't forget. And you can check more the detail at English exercise page 141. รูปปฏิเสธโครงสร้างก็จะเท่ากับ subject บวก verb to be บวก not บวก verb ช่องที่3verb to be รูปปฏิเสธก็จะมีรูปย่อของมันอยู่is not ก็เท่ากับ isn't are not ก็เท่ากับ aren't am not จะไม่นิยมทำเป็นรูปย่อแต่ถ้านักเรียนจะย่อจริงๆเราก็จะย่อ am แล้วก็ not นักเรียนสามารถไปกลับไปดูศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้จาก English exercise หน้า141 so I've got some more exercise for you guys to practice please open your everybody up page 65 and looking for part C ค่ะครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำเพิ่มเติมให้เปิด everybody up หน้า65 part C You guys may notice that we did this before the last time, remember? But today we're going to change the affirmative form into negative ones. ค่ะนักเรียนอาจจะสังเกตว่าครูคะเราทำอันนี้ไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่วันนี้เราจะทำเป็นรูปของ negative form Okay, let's start. Number 1. Do you guys remember the vocab for number 1? Number 1 is vertebra, right? And the verb is perform. Do you guys remember? This exercise we only use two words, perform and display. And number 2, the vocab is Picasso painting and verb is display. And the last one, Shakespeare play and verb is perform. And number 1, the answer is supposed to be like this. Vertebra aren't performed here. Don't forget we use negative form. And number 2, Picasso paintings aren't displayed here. And number 3, Shakespeare plays are performed here. Okay. ค่ะนักเรียนก็จำได้มันจะเป็นรูปประโยคปฏิเสธอย่าลืมว่าเป็น aren't เพราะว่าเราใช้เป็น negative form ไปดูกันต่อเลยค่ะ Number 4 remember the word is Balanchine's ballet and the verb is perform. Very good. And number 5 the vocab is Beethoven symphony and the verb is perform. Yes. And the last one, Michelangelo sculpture and verb is display. So you can create a new negative passive sentence. Number 4, Balanchine's ballet aren't performed here. Don't forget we use negative word. And number 5, Beethoven symphony aren't performed here.
and the last one Michael's sculpture aren't displayed here ค่ะก็6ประโยคนะคะเราก็จะได้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะอย่าลืมนะคะเป็น negative ก็ต้องเป็น aren't perform verb ยังเป็นช่องที่3อยู่เหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนกลับไปเป็นช่องที่1เหมือน active voice นะคะโอเค we going to moving on to the question form ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปที่ประโยคคำถามกันเลยนะคะ for question form the structure is verb to be plus subject plus verb 3 and don't forget question mark and we have another question form for the question word the structure is question word plus verb to be plus subject plus verb 3 and don't forget question mark ค่ะสำหรับรูปประโยคคำถามนะคะโครงสร้างก็จะเป็น verb to be ตามมาด้วย subject ตามมาด้วย verb ช่องที่3แล้วอย่าลืมนะคะใส่เครื่องหมายcommaขอโทษค่ะใส่เครื่องหมาย question mark ลงมาด้วยนะคะสำหรับประโยคคำถามจะมี2แบบนะคะแบบที่เป็น yes no question แบบเมื่อกี้นี้นะคะกับอีกแบบหนึ่งที่เป็น question word นะคะก็จะเริ่มด้วย question word ตามมาด้วย verb to be ตามมาด้วย subject แล้วก็ตามมาด้วย verb ช่องที่3แล้วก็แน่นอนค่ะลืมไม่ได้เลยเครื่องหมายคำถามนะคะโอเค you guys can check more information at your English exercise page 142 เหมือนเดิมค่ะเราสามารถกลับไปดูทบทวนนะคะได้จาก English exercise หน้า142นะคะโอเค we also got exercise for you guys to practice some more time to practice yay I want you guys to open your everybody up page 65 part D okay I want you guys to looking at page 65 part D part D is about question form but in this part we're going to use the question word which is whose okay every single one have to start with whose so the structure is supposed to be question word plus verb to be plus subject plus verb 3 and don't forget question mark okay let's start with number 1 do you guys remember the vocab and the verb verb we're going to use only 2 perform and display okay number 1 Birdie opera and perform yes number 2 Picasso painting and display and the number 3 Balanchine's ballet and perform so the question with question word is supposed to be whose opera are performed here and the answer is Verdi opera are performed here okay easy as ABC so number 2 you guys can do it easy okay number 2 the answer is whose painting are displayed here and the answer supposed to be Picasso painting are displayed here and the last one whose ballets are performed here and the answer is Balanchine's ballet are performed here and don't forget verb to be and verb 3 okay now moving on to another page okay number 4 remember the word Michelangelo sculpture and the word is display and number 5 Shakespeare play and perform and the last one Beethoven symphony and perform okay you guys can create the question whose sculpture are displayed here and the answer is Michelangelo sculpture are displayed here and number 5 whose play are performed here and the answer is Shakespeare's play are performed here and the last one whose symphony are performed here and the answer is Beethoven's symphony are performed here okay don't forget verb to be and verb 3 and when you create the question form don't forget question mark ค่ะ
สำหรับการทำนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะเราทำมาครบทั้ง6ข้อแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่ครูไม่อยากให้นักเรียนลืมก็คือ verb to be แล้วตามด้วย verb ช่องที่3นะคะและในการทำเป็นประโยคคำถามสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ question mark ด้านหลังนะคะอันนี้อย่าลืมนะคะ Moving on to English exercise I want you guys to take this one out and open page 157 ค่ะคราวนี้เราก็มาเปลี่ยนบุ๊กบ้างนะคะให้นักเรียนหยิบ English exercise นะคะแล้วก็เปิดไปที่หน้า157นะคะโอเค exercise 3 exercise 3 we write the sentence to make present passive voice do you remember all the 3 sentences affirmative negative and question form okay let me remind you guys affirmative is subject plus verb to be plus verb 3 and negative subject plus verb to be plus not plus verb 3 and the last one question form we've got 2 question form the one is verb to be plus subject plus verb 3 and don't forget question mark and the other form with question word plus verb to be plus subject plus verb 3 and don't forget question mark โอเคค่ะในการทำ exercise ที่3นะคะก็ให้เปลี่ยนเป็น present passive นะคะจำโครงสร้างของทั้ง3ประโยค3แบบได้ไหมคะบอกเล่าปฏิเสธแล้วก็คำถามนะคะบอกเล่าก็จะเป็น subject บวก verb to be แล้วก็บวก verb ช่องที่3ส่วนปฏิเสธก็จะเป็น subject บวก verb to be บวก not บวก verb ช่องที่3แล้วก็ประโยคคำถามจะมี2แบบนะคะแบบที่เป็นตอบ yes no ก็จะเป็น verb to be บวกด้วย subject บวกด้วย verb ช่องที่3แล้วก็ต้องไม่ลืมเครื่องหมาย question mark นะคะกับอีกอันนึงเป็น question word ที่เป็น question form ที่มี question word อยู่ข้างหน้านะคะก็จะมีโครงสร้างต่อไปนี้นะคะ question word บวกด้วย verb to be บวกด้วย subject แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่3แล้วก็อย่าลืมนะคะต้องใส่เครื่องหมาย question mark เอาไว้ด้วยนะคะในรูปแบบของ question form ค่ะ let's check out exercise 3 and number 4 and number 5 it has a little bit problem but we can do it okay let's check it out number 4 first who do we meet at the airport this sentence is active voice so we have to change it into passive voice and don't forget the question form of this one is whom not who because whom is for the object okay so the answer is supposed to be like this whom is the airport met by us ค่ะสำหรับข้อที่4นะคะที่เปลี่ยนเป็น whom เพราะว่าประโยคนี้นะคะเป็น passive voice passive voice ก็คือการที่ใช้ประธานเป็นกรรมนะคะเพราะฉะนั้นในการถาม whom เราจะต้องเปลี่ยนนะคะถ้าประโยคเป็น who เป็น active voice มานะคะเราต้องเปลี่ยนเป็น whom เพราะว่าประโยคนี้เป็น passive voice นะคะเราเลยต้องใช้ whom อันนี้เป็นข้อสำคัญนะคะให้นักเรียนติ๊กเอาไว้เลยนะคะกับอีกข้อหนึ่งนะคะคือข้อที่5 Does architect design buildings this one is active voice and we have to change back into passive voice and the answer is supposed to be are buildings designed by architect ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่เอา verb to be ไปไว้ข้างหน้านะคะแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่3เหมือนเดิมเลยนะคะโอเคค่ะ it's very easy for you guys to do the exercise 3 okay if you don't understand you can go back at your English exercise and do the research and you guys going to see it very easy so today your homework is exercise 3 page 155 158 and 159 okay this is your homework page 157 to 159 only 3 pages I hope you guys enjoy your homework
and don't forget when you finish just take your picture and upload to school เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะถ่ายรูปนะคะทั้ง3หน้านี้นะคะแล้วก็อัปโหลดนะคะกลับมาทางโรงเรียนตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะรบกวนถ่ายรูปให้ชัดด้วยนะคะเวลาคุณครูตรวจแล้วจะได้อ่านได้รู้เรื่องนะคะโอเคค่ะ so this is for today I hope you guys enjoy your lesson and don't forget to do your homework so see you next time bye bye